السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي أرسل محمدا رحمة للعالمين وبذلك أمرنا أن نبرأ ونشكر بوجود سيد المرسلين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. Hadirin jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setelah memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, berselawat kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta sahabatnya. Izinkan saya untuk berwasiat kepada hadirin semuanya, khususnya pada diri saya sendiri. Mari kita selalu meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan selalu mendekatkan diri kepadanya, yakni mengerjakan apa yang diperintahkannya serta menjauhi apa yang dilarangnya.
kapanpun dan dimanapun, dalam keadaan bagaimanapun, senang maupun susah, gembira ataupun sedih. Karena dengan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala pasti akan menjamin kehidupan kita baik di dunia maupun di akhirat, juga memberikan jalan keluar agar setiap masalah yang kita hadapi. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, saat ini kita memasuki bulan Rabiul Awal. Pada bulan ini tepatnya tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah, atau bertepatan dengan tanggal 20 April 571 Masehi, lahirlah seorang bayi yang kelak akan membawa perubahan besar bagi sejarah peradaban dunia. Ayahnya bernama Abdullah, meninggal 7 bulan sebelum dia lahir. Kehadiran bayi itu disambut oleh kakeknya di kalangan kaum Quraisy pada waktu itu. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, dalam sebuah hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim disebutkan, "Wasila an sawm yawmil itsnain, qala dzalika yawmu wulidtu fihi wa yawma yub'atsu wa unzila alayya fihi." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang puasa di hari Senin. Lalu beliau menjawab, "Itu adalah hari di mana aku dilahirkan, hari di mana aku diutus atau diturunkannya wahyu kepadaku." Selain anjuran berpuasa di hari Senin, ada beberapa pesan petunjuk yang dapat diambil dari hadis tersebut. Yang pertama adalah menunjukkan keagungan hari dan bulan kelahiran Rasulullah SAW. Anjuran ibadah dengan mengaitkan sebuah peristiwa besar merupakan salah satu metode dakwah Rasulullah SAW. Anjuran memperbanyak ibadah di hari Jumat dikaitkan dengan peristiwa yang menimpa Nabi Adam alaihissalam. Beliau diciptakan, dimasukkan dan dikeluarkan dari surga pada hari Jumat. Anjuran puasa hari Asyura dikaitkan dengan peristiwa Nabi Musa alaihissalam beserta kaumnya. Begitu juga anjuran berpuasa hari Senin dikaitkan dengan sejarah besar berupa hari kelahiran sang manusia terbaik sepanjang masa, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjuran mengaitkan ibadah dengan sebuah peristiwa tersebut menunjukkan keagungan waktu dan hari terjadinya peristiwa itu. Syekh Yusuf mengatakan, sesungguhnya Rasulullah SAW memperhatikan keterkaitan antara sejarah besar di masa lampau dengan persoalan-persoalan keagamaan. Jika telah datang masa itu, maka hal tersebut menjadi kesempatan untuk mengingatnya dan mengagungkan harinya. Rasulullah SAW sendiri yang mendasari prinsip ini, sebagaimana disebutkan dalam hadis sahih, bahwa ketika Rasul sampai di Madinah dan melihat orang Yahudi berpuasa di hari Asyura, lalu beliau bertanya atas latar belakang ritual orang Yahudi tersebut, maka disampaikan kepada Rasul bahwa mereka berpuasa sebab pada hari itu Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan Nabi mereka dan menenggelamkan musuh mereka. Mereka berpuasa sebagai wujud syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada sekelompok Yahudi tersebut, "Kami lebih pantas mengikuti Musa daripada kalian." Selanjutnya Rasul berpuasa dan memerintahkan para sahabat untuk berpuasa pada hari Asyura tersebut. Maka dari itu hari kelahiran Rasulullah SAW merupakan peristiwa besar yang memiliki nilai lebih dibandingkan hari-hari yang lainnya. Begitu juga bulan Rabiul Awal memiliki sisi kemuliaan dengan dilahirkannya baginda Rasul SAW pada waktu itu. Syekh Ibnu Hajj mengatakan,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat atas keutamaan bulan Rabiul Awal ini dengan sabda beliau saat ditanya tentang puasa di hari Senin. Beliau menjawab, itu adalah hari kelahiranku. Maka memuliakan hari Senin tersebut secara tidak langsung juga memuliakan bulan Rabiul Awal, bulan di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Sudah seharusnya bagi kita untuk memuliakannya dengan sebaik-baik kemuliaan seperti kita memuliakan bulan-bulan utama lainnya. Dan bulan Rabiul Awal ini adalah salah satu di antara bulan-bulan mulia. Yang kedua adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingati hari kelahirannya. Memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebuah ungkapan dari sukacita dan luapan kegembiraan atas kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di muka bumi. Dari situ dapat dipahami bahwa rutinitas puasa yang dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Senin pada hakikatnya adalah merupakan wujud dari peringatan hari kelahiran beliau sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukannya sebagai wujud ta'zim dan rasa syukur beliau telah dijadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai rahmat bagi seluruh alam semesta. Syekh Muhammad bin Ali Al-Maliki mengatakan, sesungguhnya pertama kali yang merayakan Maulid adalah sang empunya Maulid itu sendiri, yaitu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana diterangkan dalam hadis sahih diriwayatkan Imam Muslim, ketika Rasul ditanya tentang anjuran puasa di hari Senin, beliau menjawab, itu adalah hari di mana aku dilahirkan. Ini adalah sekuat-kuat dan sejelas-jelasnya nas yang menjelaskan anjuran Maulid Nabi yang mulia. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Dan yang ketiga adalah anjuran memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersyukur dan bahagia atas setiap rahmatnya yang diberikan kepada kita. Di dalam surat Yunus ayat 58 Allah berfirman, "Qul bi fadlillahi bi rahmati fa bidzalika falyafrahu." Katakanlah atas anugerah dan rahmatnya hendaklah mereka berbahagia. Tidak diragukan lagi jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi agung rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia, bahkan seluruh alam semesta. Anjuran bersyukur bahagia pada ayat tersebut tidak dibatasi waktu dan tempat. Kapanpun kita dianjurkan mensyukuri wujudnya Rasulullah SAW di dunia ini. Setiap saat kita dianjurkan untuk melakukannya. Rahmat wujudnya Rasulullah SAW dapat dirasakan sampai kapanpun dan tidak akan terputus habis dimakan zaman. Jika di hari-hari biasa saja kita dianjurkan bersyukur atas wujudnya Rasulullah SAW, lebih-lebih di hari atau di bulan kelahiran beliau, anjuran tersebut menjadi sangat dikukuhkan. Syekh Muhammad bin Ali mengatakan, berbahagia dengan kehadiran Rasulullah SAW di dunia dianjurkan pada setiap waktu, setiap mendapat kenikmatan dan karunia-Nya. Akan tetapi anjuran tersebut menjadi sangat dikukuhkan pada setiap hari Senin dan bulan Rabiul Awal, karena korelasi yang kuat dan momen waktu yang selayaknya diperhatikan sudah menjadi kemakluman bersama, tidak akan melupakan dan berpaling dari sebuah momen peristiwa besar kecuali orang-orang yang lalai dan bodoh. Memperingati hari kelahiran Rasulullah SAW bisa dilakukan dengan berbagai macam cara. Misalkan membaca sejarah hidup Rasul, berkumpul berzikir, membaca shalawat bersama, bersedekah, mengadakan walimah, menyantuni anak yatim,
memberi makan fakir miskin dan lain sebagainya. Semoga kita senantiasa meningkatkan rasa mahabbah kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga kita diakui sebagai umatnya dan dapat berkumpul bersamanya kelak di akhir kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا وأهل كل صحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillah. Alhamdulillah warahmat ittikhadi wal qisam bihamdillahi al-matin. Ashhadu an la ilaha rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha mastata'tum wassaru ila maghfirati rabbil alamin. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin min bada'in nafsihi وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين وعلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي التهمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضلكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. في الصلاة.